Premessa non so se mi sentirò bene con sto microfono perché guardate sto uscendo fuori di testa Comunque questo video sarà molto breve perché non è capitato una cosa che Vabbè non vi spoilerò niente guardate il video anche perché è corto o pubblico apposta così Perché voglio che voi lo guardiate perché a me questa serie sinceramente vi sta molto a cuore Ma vedo che a voi non tanto anche se il supporto l'ho visto però diciamo che non è voluto è forzato Io vi ringrazio uguale raga fatemi capire che ci siete con un commento un like condivisione se vi va magari Qualche vostro amico se volete far conoscere il mio canale qualcosa del genere Se sei nuovo iscriviti attiva la campanellina soprattutto quella è la cosa più importante perché sai che youtube è uno stronzo E niente guardatelo ve lo ripeto fino alla fine e che è rimasto fino a qui hashtag uber Oh Niente guardate il mio canale Allora messo up like yes sir So now I'm getting changed People looking at me strange Like niggas switching lanes never changed They're the same We fuck bitches to paper We fuck niggas on papers We walk around with lasers We probably own some tasers Lame niggas disgrace us They girlfriends wanna date us Got tippin' ho I'm dentin' ho You can tell by my page stuff My niggas bein' right Swappin' me with dirty sprites You can tell by my niggas I'm not I'm not Spent a while back for the weekend He must have been out of my three friends Niggas probably gon' get in and leave it in Asap niggas from the sneak in We bring you to the grid He and my niggas fill it You know we Bye workers Bye guys Bye git Bye git Bye git Bye git Bye git Grazie per la visione!